Azul fell-awen, azul fell-awent, akked widak akk i ɣ-d-yeṭṭafaren srid dayi. Ihi, wayi ad nɛeddi ɣer le BEM 2022, tuɣ yakan nxeddem-d sin akka isental, useggas yezrin akked winna 2023. Ihi, wayi akken i tettwalim d aḍris, deg-s isteqsiyen. S aḥric amezwaru d tegzi n tira d yiferdisen n tutlayt, ɣur-neɣ daɣen asenfali s tira. Nekkni uqbel akka nekcem deg usenfali s tira, ad nɣer qbel isteqsiyen, sin akin ad nɛeddi ɣer uḍris. S isteqsiyen-agi, ahat nezmer ad nesqucceḍ akka tikti ɣef wayen ittmeslay weḍris. Ihi, tigzi n tira d yiferdisen n tutlayt, wiyi d iseqsiyen srid ahnan deg uḍris, ad nezwir seg-sen. Aseqsi amezwaru qqar-d: melmi tettruḥu Tseɛdit ɣer wurti? Aseqsi wis sin: af-d seg tseddart tamezwarut snat n tmental neɣ ssebbat i yefkan i Tseɛdit afud neɣ lǧehd akken ad teqqim deg uxxam n urgaz-is. Aseqsi wis kraḍ: amek i mmugren neɣ qublen wat taddart aɣrib mi d-yuɣal s axxam-is? Aseqsi wis ukuẓ: anwa-t yilemẓi-nni i d-yeddan d uɣrib? Aseqsi wis semmus, tayi d tafyirt, teqqar-d: wayi d mmi, yemma-s ur d-tedda ara. Ilmend n tefyirt-a, aru-d sin neɣ kraḍ yijerriḍen ɣef wayen tḥulfa neɣ tḥuss Tseɛdit imi tesla i wawalen-a. Wis sḍis, af-d seg tseddart tamezwarut inemgalen n wawalen-a: tebda iḍ. Aseqsi uqbel aneggaru, tafyirt: yuɣal-d weɣrib ɣer uxxam-is. Err tafyirt-a ɣer usget amalay, ma d aseqsi aneggaru, d tafyirt daɣen i d-ittwanefken: tessikid tawwurt. Aseqsi-ayi deg-s sin yeḥricen. Aḥric amezwaru, d acu-tt twuri n wawalen yettudren deg tefyirt-a? Ma d aḥric wis sin, senfel neɣ beddel isem tawwurt s umqim urti neɣ awṣil i t-iwulmen. S iseqsiyen-agi ihi i d-neɣra akka, d acu ara d-nḥawec d tikti seg uḍris? Da i tella Tseɛdit, tettwaḥettem fell-as teswiɛt akken ad teqqim deg uxxam n urgaz-is, argaz-is ulac-it. Yella yiwen wawal i d-ittwabedren deg uḍris-agi, iqqar-d aɣrib. Ahat d argaz-is i yellan deg lɣerba, nettat teqqim deg uxxam. Annect-a akk ad d-nuɣal ɣur-s s telqay deg tɣuri n uḍris. Ḍefret-aɣ-d. Timerǧiwt. Taṣebḥit, imi tekfa ccɣel n wexxam, ad truḥ ɣer wurti. Ɣer uzgen n wass, ad tuɣal s axxam, ad telhu d twacult-is. Syin ɣur-s, ad tuɣal s aẓeṭṭa. Taseɛdit yeɛdel yiḍ d wass fell-as. Seg wasmi iruḥ weɣrib ɣer Fransa, tgul ur yerri mmi-s Ɛmer afus ɣef lḥenk, skud mazal-itt tbedd. Tḥucc, tenqec, teẓẓa, s Ɛmer akked ṭṭmeɛ n tuɣalin n weɣrib s axxam-is i tetteg ifadden i yiman-is. Taseɛdit tecfa, 25 n yiseggasen aya segmi tekcem At Lqaḍi, mazal lḥenni deg waccaren-is asmi s-yenna: "Azekka ad zegreɣ lebḥur, ɣas ul-iw yeččur, ɛuhdeɣ-kem ur ad kem-ttuɣ." Ass-a, anagar imeslayen-nni iwumi tecfa, tudert-is akked tmerǧiwt seg wasmi i iruḥ. Tettraǧu win ur d-nettas, tessikid tawwurt, teṭmeɛ ad tt-id-iḍegger. Aɣrib ttun isem-is deg taddart. Ussan teddun, yal ass d acu i d-yewwi d aɛwin-is. Ass-a taddart akk tesla belli ad d-yas weɣrib s axxam-is. Cwiṭ akka tesla Tseɛdit i warrac i d-yuzzlen, wa yeqqar i wa: "Yusa-d, yusa-d, ataya yers-d di tejmaɛt." Tawwurt n usqif tebrareḥ, lǧiran win i d-yeffɣen, wayeḍ ad yekcem i wakken ad d-inin: "Ay a lxir, yuɣal-d weɣrib s axxam-is." Yekcem-d uɣrib ɣer lḥara, yeḍfer-it-id yiwen n yilemẓi, temdel tewwurt n usqif. Imi d-ggran ala at wexxam, yenṭeq weɣrib yenna-yasen: "Wagi d mmi, yemma-s ur d-tedda ara." Taseɛdit tessikkid deg-s, awal ur tt-id-yuli ara ɣas imeṭṭi yeddur icfer. Tezder si ṭṭiɛna n tmerǧiwt, deg wussan tesɛedda tettraǧu, tettraǧu. Ihi, wagi d aḍris i tura Rabeḥ Ɛisu, Timerǧiwt, i d-yeffɣen ɣer teẓrigin Ɛeccab, Tizi Uzzu, 2020. Ma nerna-d kan cwiṭ seg tikti i d-nenna akkenni, ayen i d-nefhem seg iseqsiyen, d tidet, d Taseɛdit, argaz-is yella deg lɣerba, ɛeddan aṭas n yiseggasen, imi d-yuɣal yewwi-d mmi-s yid-s, d acu, d mmi-s n tin i yuɣ deg Fransa. Taggara, ayen akk truǧa Tseɛdit, tesḥassef imi argaz-is iɛawed zzwaǧ fell-as din deg tmurt n Fransa. Ihi, tura ad nɛeddi, ad nuɣal alma d iseqsiyen-nni, ad d-nerr fell-asen, syin akkin ad nruḥ ɣer usenfali s tira. Ihi, ad nɛeddi ɣer tririt iseqsiyen, aḥric-nneɣ amezwaru d tigzi n tira d yiferdisen n tutlayt. Asteqsi amezwaru yeqqar-d anda i tettruḥu Tseɛdit mi ara tfuk ccɣel-is. Taseɛdit tettruḥu ɣer wurti, akken atan i d-iban deg uḍris. Ma d asteqsi wis sin, yeqqar-d timental neɣ ssebbat i yeǧǧan Taseɛdit ad teqqim deg uxxam n urgaz-is. Dagi nesɛa snat n tmental. Tazwara d mmi-s, teqqim ɣef lǧal n mmi-s Ɛmer, akked timerǧiwt n urgaz-is. D tis snat n ssebbat i yeǧǧan Taseɛdit teqqim deg uxxam-is. Ma yella d asteqsi wis kraḍ, amek qublen wat taddart aɣrib? Dagi, qublen-t s lferḥ, nnejmaɛen-as-d akk, usan-d akk s axxam. Ma d asteqsi wis ukkuẓ, ilemẓi i d-yeddan d weɣrib, d mmi-s n trumit, d win, d mmi-s n tin iɛawed akken zzwaǧ. Taseɛdit tennuɣni, tebɣa ad tettru, imi acḥal nettat d timerǧiwt n urgaz-is, taggara tufa yezweǧ d tmeṭṭut nniḍen. Wagi d asteqsi wis xemsa, amek tḥulfa Taseɛdit segmi d-yusa urgaz-is? Nesɛa inemgalen n wawalen, tebda iḍ, tazwara tekfa akk ass. Tebda tfuk neɣ tekfa, ma d iḍ ass. Dagi yuɣal-d weɣrib s axxam-is, ad t-nerr d amalay asget, amalay lmeɛna-s masculin, asget c'est le pluriel. Dagi ad d-iniɣ uɣalen-d yeɣriben s ixxamen-nsen. Dagi wi i d amalay asget. Aseqsi aneggaru, yeqqar-d ssikid tawwurt. Dagi, tawuri n wawal tawwurt, d-nenni d asemmad usrid. Ayɣer? Xaṭer yettarra-d i useqsi d acu, wernu daɣenni addad ilelli akken yella yakan tawwurt d a, ur ibeddel ara addad. Tessikid-itt, dagi amqim awṣil yettuɣal ɣer tewwurt. Ad nuɣal ma d asenfali s tira, d aḥric aneggaru n ukayad-agi. Dagi yebda-tt-id akka s tenfalit, yeqqar: Taseɛdit tessikid deg-s, awal ur tt-id-yuli, ɣas imeṭṭi yeddur iceffer. Acu d-yeqqar? Tameṭṭut, mi tesla i tidet qerriḥen seg yimi n urgaz-is i tt-yeǧǧan acḥal d iseggasen, tečča-tt kan ɣer daxel, tessusem. Argaz-nni i tt-iɛiwden yuɣal-d ɣur-s, yessuter, yenna, yeḍleb-as ssmaḥ. Seg 15 ar 20 n yijerriḍen, aru-d aḍris ullis ideg ara yili udiwenni deg tṣeggmeḍ-d ad txayleḍ deg-s amek tkemmel tudert n twacult. D wayi i d asentel iɣef ara d-yaru unelmad aḍris. Ad yili deg-s udiwenni, syin akkin ad d-issugen amek tkemmel tudert gar urgaz-is i d-nniɣ iɛawed zzwaǧ deg tmurt n lɣerba, akked tmeṭṭut-is Taseɛdit, nettat acḥal tettraǧu deg-s. Ihi, ḍefret-aɣ-d s tewzel, ad d-nini neɣ ad nẓer amek i ilaq ad yettwaru uḍris yecban akka wayi. Tanemmirt-nwen. Afares s tira, akken i t-id-nenna, d anelmad ad iɛerḍen ad d-yarun aḍris. Aḍris ara d-yaru ad yili d ullis neɣ ad d-yeḥku. Mi ara d-yaru aḍris ullis, ilaq ad ilint kraḍ neɣ tlata tegnatin. Tagnit tamezwarut, amedya d acu izemren ad yilin, mi d-yuɣal urgaz s axxam, d usḥissef n Taseɛdit segmi teẓra belli iɛawed zzwaǧ urgaz-is. Dagi ad neɛreḍ ad d-neglem amek tga imar-nni, neɣ amek tḥuss Tseɛdit ɣef urgaz-is. Tagnit tis snat, d adiwenni ara yilin gar Tseɛdit d urgaz-is. Argaz-is ad as-yini suref-iyi, nettat ad s-terr amedya, ad s-tini ilaq tenniḍ-iyi-d seg tazwara ar taggara. Ma d tagnit taneggarut, dagi amek ara tfak teqsiṭ n Taseɛdit d urgaz-is, akken i yezmer ad teqbel Taseɛdit asuref n urgaz-is, ad as-tsemmeḥ, akken i yezmer ur tqebbel ara. Dagi d anelmad ara ifernen amek i yebɣa ad ifak aḍris-ines. Ihi ɣer da i d-newweḍ ɣer taggara n useɣti n ukayad n BEM 2022. Kenwi i d-iqqimen almi d tura, ad wen-d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant fell-awen deg ttiɛad deg wussan i d-iteddun. Ad wen-d-iniɣ ar tufat.